Sakham nokno juda mangpili jotoni bwskango tisawui phunuka dakhin hangkor sabrum bwkastini manubazar kami Sakham nok laithana salnai saltham swkang hasteni mantri okra manubazar kami Sakham nok berai naikha tei Bidhan Sabha manubazar kami Sakham nokni kokrokno sabui khwnarikha manubazar kami Sakham nokni sak naikol nai debojyoti mojumdarni kaham khe naikol mwng khwlaimani bagwino ar Sakham nok lukurokni thani tisai phunuka tei hasteni mantri okra Dr. Manik Saha Sakham nok waisa berai nai phainani bagwi jotoni phasingno kobopmung yafarka tei mantri okrani kok kahai Sakham nokno berai nainani bagwi Sakham nogo o Tang salo thangka cooperative and funeral welfare ni mantri Suklacharan nowatia bini logi tongo mono Bidhan Sabha kendroni MLA mailam fromok hoda naikol nai dipok dotto akosong bemar ongnai rokni bagwi kevente Sakham nokni bwskango mwtai nok swnamnani abono jotoni se naithothok nukjakha joto Sakham nogo phainai lukurokni Bureau report Suklacharan।